Creí que el amor era una herida que cicatriza sola. Hasta que David me pidió que fotografiara su boda y sentí el cuchillo hundiéndose de nuevo en el mismo sitio. En ese instante, con el anillo de compromiso brillando en su dedo ajeno, odié a Dios por haberlo puesto en mi camino. Y a mí mismo por no haberlo dejado ir. Y entonces, en medio del caos de pétalos y promesas falsas, él me miró como si yo fuera el único testigo de su alma. Y supe que el infierno no era el fuego, sino esta dulce agonía compartida. Me llamo Ángel. Y en Granada, donde las calles empedradas del Albaicín susurran secretos moros bajo la luna, he aprendido a capturar momentos que otros prefieren olvidar. Soy fotógrafo. De esos que se cuelan en las grietas de la vida ajena para robar instantes de verdad cruda. Mi cámara es mi escudo. Mi lente mi confesionario. Pero nada me preparó para el día en que David, el hombre que me rompió el corazón en pedazos irreparables, me llamó para pedirme un favor que olía a veneno dulce. Era un martes de primavera. De esos en que el sol de Andalucía calienta la piedra roja de la Alhambra como si quisiera derretirla, recordándonos que aquí todo arde con facilidad. Yo estaba en mi estudio improvisado. Un ático diminuto en el corazón del Realejo, rodeado de rollos de película expuesta y tazas de café frío que contaban mis noches en vela. El teléfono vibró sobre la mesa de madera astillada. Y el nombre en la pantalla me golpeó como un flash inesperado: David. Ángel. ¿Sigues haciendo bodas? Su voz era la misma. Ronca y cálida. Como el viento del sur que arrastra el aroma de jazmines y humo de barbacoa. No había rastro de la frialdad que dejó en nuestra última pelea. Solo esa familiaridad que duele como un moretón viejo. Tragué saliva. Mirando la foto enmarcada en la pared, nosotros dos. Jóvenes e idiotas. Besándonos en la Plaza Nueva con la nieve de Sierra Nevada cayendo como confeti prohibido. Habían pasado 3 años desde que él decidió que nuestro amor era demasiado complicado para su familia de provincias. Desde que eligió el camino recto de una vida heteronormativa que yo nunca podría recorrer a su lado. 3 años en los que me convertí en un fantasma de mí mismo. Saliendo con tipos que duraban lo que un carrete de Kodak. Fingiendo que no extrañaba su risa grave ni la forma en que sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda. ¿Bodas? Repetí. Mi voz saliendo más afilada de lo que pretendía. Claro. Si quieres que inmortalice tu felicidad con alguien que no soy yo. Hubo un silencio. De esos que pesan como el plomo de las campanas de la catedral. Luego. Una risa suave. Casi culpable. No es eso. Ángel. Es. Mírate. Eres el mejor. Y estamos en Granada. ¿Sabes? Quiero algo auténtico. No esas fotos posadas de postureo. Por los viejos tiempos. Los viejos tiempos. 2 palabras que eran un puñetazo al estómago. Recordé las noches en su piso de La Chana, donde el ruido de los bares de tapeo se colaba por la ventana abierta. Y nosotros nos amábamos como si el mundo se acabara al amanecer. David era mi todo, el estudiante de arquitectura que soñaba con restaurar palacios nazaríes. El que me defendía de las miradas torcidas en las fiestas familiares. El que me susurraba "te quiero" en el oído mientras el sol salía sobre el Genil. Pero su familia. Oh. Su familia de raíces profundas en las Alpujarras. Con abuelos que aún hablaban de la posguerra como si Franco estuviera en la puerta. Lo había moldeado a su imagen. Un hombre debe casarse con una mujer. Tener hijos. Ser normal. ¿Decían? ¿Y David? Mi David.
Eligió complacerlos. Acepté el trabajo porque soy un masoquista de manual. O quizás porque una parte de mí. Esa que aún late con su nombre grabado. Quería verlo de cerca una última vez. Quería robarle una foto que guardaría como un talismán, su sonrisa rota. Su duda asomando en los ojos castaños. Así que dije que sí. Y colgué el teléfono con las manos temblando. Como si hubiera firmado mi propia sentencia. Los días previos a la boda fueron un torbellino de preparativos que me arrastraron como la corriente del Darro en invierno. David se casaba con Laura. Una chica de sonrisa prefabricada y ojos que no decían nada. Heredera de una familia de hosteleros en Motril que veía en él el yerno perfecto, guapo. Ambicioso. Hétero hasta la médula. Ella era todo lo que yo no, femenina. Discreta. Con un vestido de novia que costaba más que mi alquiler anual. Yo. En cambio. Era el amigo fotógrafo. El maricón discreto que capturaba sonrisas falsas sin pedir explicaciones. Nos reunimos para la sesión de prueba en los jardines del Generalife. Donde las fuentes moriscas gorgotean promesas eternas. David llegó solo. Con una camisa blanca que se pegaba a su pecho por el calor. Y por un segundo. Juro que el aire se espesó como miel. Me miró. Y en su mirada había un hambre que no pertenecía a un hombre a punto de casarse. Estás increíble, dijo. Acercándose demasiado para ajustar mi correa de la cámara. Sigues oliendo a ese jabón de lavanda que robabas en el mercado. Reí. Pero fue una risa hueca. Como el eco en las cuevas de la Sabica. Tomé fotos, él posando con un ramo imaginario. Ella riendo con amigas que me miraban de reojo. Como si mi presencia fuera una mancha en la alfombra persa. Sentía sus juicios clavándose en mi nuca, pobre ángel. Tan talentoso. Pero qué lástima lo de su orientación. En Granada. La ciudad de las tres culturas. El progreso es una capa fina sobre prejuicios centenarios. Mis padres. Maestros jubilados en el Sacromonte. Me habían aceptado a regañadientes. Pero el resto del mundo me trataba como a un exotismo tolerable. Siempre que no me acercara demasiado. Esa noche. Solo en mi ático. Revelé las fotos en la bañera improvisada de químicos. En una de ellas. David me miraba directamente. Su expresión un grito mudo, sálvame. Lágrimas saladas cayeron sobre el papel. Emborronando los bordes. ¿Por qué había vuelto? ¿Por qué me torturaba con esta farsa? La víspera de la boda. El cielo de Granada se tiñó de un naranja furioso. Como si presagiara el incendio que vendría. Ayudé a montar el equipo en la finca de los padres de Laura. Un cortijo restaurado en las afueras. Con vistas a la vega y olivos centenarios que susurraban chismes al viento. David me evitó todo el día. Pero al atardecer. Cuando los invitados empezaban a llegar en sus coches relucientes. Me encontró fumando un cigarro en el patio trasero. Lejos de las risas y los brindis. No puedo hacerlo, murmuró. Su aliento cálido contra mi oreja. Tan cerca que sentí el pulso de su arteria en mi cuello. ¿Hacer qué? ¿Casarte? ¿O fingir que no me amas? Mi voz era un susurro áspero. Cargado de años de rabia contenida. Me tomó la mano. Sus dedos ásperos de arquitecto entrelazándose con los míos suaves de artista. Ángel. Yo. Laura es segura. Mi familia la adora. Pero tú. Tú eres el fuego que me quema vivo. El beso que siguió fue un error glorioso.
Un choque de lenguas y dientes bajo el cielo andaluz, con el aroma de azahares mezclándose al de su colonia barata. Duró lo que un suspiro. Pero bastó para romper algo en mí, la ilusión de que podría sobrevivir a él. Se apartó jadeando, con los ojos vidriosos. Mañana seré un hombre casado. Olvídalo. ¿Y se fue? Dejándome con el sabor de su traición en los labios y el corazón latiendo como un tambor flamenco enloquecido. Esa noche no dormí. Me senté en el balcón, mirando las luces de la Alhambra parpadeando como estrellas caídas, preguntándome si el amor era solo una serie de puñaladas que uno se da a sí mismo. El día de la boda amaneció con un sol implacable. De esos que en Granada convierten el aire en un horno y hacen que las sombras parezcan mentiras. Me vestí con mi traje negro ajustado, el que usaba para las exposiciones en la casa de la guitarra. Y cargué mi equipo en el viejo Seat Ibiza que heredé de mi abuelo gitano. Cada clic del maletero era un recordatorio, hoy no era Ángel el amante, sino Ángel el profesional. El que capturaba la felicidad ajena sin mancharla con su propia amargura. Llegué al cortijo temprano, cuando los floristas aún luchaban con guirnaldas de rosas blancas que trepaban por las paredes encaladas como venas expuestas. Laura estaba en el salón principal, rodeada de su séquito de primas chillando y abanicándose con quitasoles. Me sonrió con esa dulzura ensayada, posando para las pruebas de maquillaje. Ángel. ¡Qué guapo! David dijo que eras un genio con la luz. Hazme eterna. ¿Vale? Eterna. La palabra me revolvió el estómago. Tomé fotos, su reflejo en el espejo antiguo. Los labios rojos curvándose en una curva perfecta. El velo cayendo como una cascada de nieve sucia. Pero en cada disparo veía a David, su sombra en el pasillo. Su risa fingida con los tíos de ella. Su mano rozando la mía accidentalmente al pasarme un café. Cada roce era una chispa. Y yo. Sequedad andaluza. Ardía sin consumirme. Los invitados empezaron a llegar en oleadas, la familia de David. Robustos y ruidosos, con acentos del interior que hablaban de vendimias y procesiones de Semana Santa, los amigos de Laura. Modernos y cosmopolitas, con tatuajes discretos y copas de cava en mano. Yo me movía entre ellos como un espectro. La cámara mi pasaporte invisible. Capturé al padre de David. Un viudo de bigote canoso que me palmeó la espalda con fuerza paternal. Buen chico. Ángel. Haz que mi hijo luzca como un rey. Si supiera que su rey había sido mío primero. Que lo había coronado con besos en las azoteas del Sacromonte. David apareció al mediodía. En su esmoir. Impecable como un modelo de Zara. Sus ojos me buscaron entre la multitud. Y cuando me encontró, algo se quebró en su fachada. Sonrió para las fotos de grupo. Pero en los primeros planos robados, vi el temblor en su mandíbula. El sudor perlando su frente no solo por el calor. Le pedí que posara solo en el jardín, bajo un limonero cargado de frutos amarillos que goteaban savia pegajosa. Mírame como si fueras libre, le dije, ajustando el enfoque. Él obedeció. Y en ese instante, el mundo se redujo a su mirada, pozos oscuros donde nadaban peces de arrepentimiento y deseo. El obturador chasqueó, capturando no una pose, sino un alma en llamas. Esto es por nosotros, pensé, guardando la imagen en mi pecho como un secreto sacrílego. La ceremonia se celebró en el patio central, con un altar improvisado de olivo retorcido y velas blancas que parpadeaban como testigos nerviosos.
El oficiante. Un cura de pueblo con voz de trueno. Recitó votos que sonaban a cadenas, en la salud y en la enfermedad. En la riqueza y en la pobreza. Hasta que la muerte os separe. Laura irradiaba. Con el vestido ceñido a su figura de diosa mediterránea. Pero David. David era un mártir en su propio sacrificio. Sus manos temblaban al intercambiar anillos. Y cuando dijo, sí. ¿Acepto? Su voz se quebró como cristal bajo el tacón. Yo estaba en el fondo. Arrodillado en la grava para el ángulo perfecto. Pero mi lente traicionera se desvió hacia su rostro, lágrimas no de alegría, sino de rendición. El flash iluminó su duda. Y por un segundo. Juré que el cura lo vio. Que los invitados lo olieron en el aire cargado de incienso y jazmín. Pero nadie dijo nada. En Granada. Las verdades incómodas se entierran bajo capas de cortesía sureña. Como los cuerpos de la guerra civil bajo los viñedos. Después de la ceremonia. El banquete se desplegó como un festín barroco, jamón ibérico cortado en lonchas translúcidas. Paella humeante con azafrán que teñía los dedos de oro. Vinos de la denominación de origen que aflojaban lenguas y inhibiciones. Me senté en una mesa apartada con los proveedores. Bebiendo solo y editando fotos en mi portátil. Borrando imperfecciones que no eran solo manchas de luz. David se acercó una vez. Con una copa en mano. Su esmuer desabotonado revelando la curva de su clavícula que yo conocía de memoria. Estás haciendo magia. Como siempre, dijo. Sentándose a mi lado sin invitación. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa. Un contacto eléctrico que me erizó la piel. Magia negra. ¿Querrás decir? ¿Estás casado? Debe. Deja de jugar con fuego. Él se inclinó. Su aliento con sabor a Rioja rozando mi oreja. No es un juego. Tú lo sabes. Esto es. Supervivencia. Supervivencia. La palabra me enfureció. ¿Y yo qué había sido? ¿Un capricho juvenil que se desecha como un carrete usado? Le conté. En un susurro venenoso. Sobre las noches en que lloraba solo en mi ático. Sobre las citas fallidas con hombres que me recordaban a él pero nunca lo igualaban. Sobre cómo Granada. Mi amada ciudad de palacios y cuevas flamencas. Se había convertido en una prisión de recuerdos. Él escuchó. Con los ojos bajos. Y por primera vez vi grietas en su armadura, el peso de las expectativas familiares. La presión de su carrera en un estudio de arquitectura donde los jefes aún bromeaban sobre maricones en voz baja. El miedo a ser el hijo pródigo que decepciona a una madre viuda que reza el rosario por su normalidad. Te echo de menos. Ángel. Cada jodido día. Sus palabras fueron un bálsamo y un ácido. Me levanté abruptamente. Dejando mi plato intacto. Y me perdí en el laberinto de viñedos que rodeaban el cortijo. El sol se ponía. Tiñendo el cielo de rojo sangre. Y me senté en un banco de piedra. Fumando hasta que los pulmones me ardieron. ¿Por qué volví ahora? ¿Por qué me arrastraba a este circo de mentiras? En ese momento, odié mi propia debilidad. Esa parte de mí que aún lo amaba a pesar de las cicatrices. La fiesta continuó sin mí, bailes al ritmo de sevillanas que hacían girar faldas y sonrisas. Fuegos artificiales que estallaban como confesiones reprimidas. Regresé cuando el DJ pinchaba reggaetón moderno. Y encontré a David bailando con Laura. Sus cuerpos pegados en una parodia de intimidad. Ella reía. Ajena, él.
Me buscaba con la mirada sobre su hombro. Tomé una foto, sus ojos encontrando los míos en el flash. Un lazo invisible que nos ataba a los dos. Hacia la medianoche. Cuando el alcohol había suavizado las aristas de la noche. David me arrastró a una habitación auxiliar del cortijo. Pretextando revisar las fotos. La puerta se cerró con un clic que sonó a sentencia. Y allí. Entre sillas apiladas y cortinas polvorientas. Se derrumbó. Me contó todo, como había propuesto a Laura por pánico. Después de que su madre lo pillara con un perfil de Grindr en el móvil, como las noches de insomnio lo devoraban. Soñando con mis manos en lugar de las de ella, como esta boda era su intento patético de arreglarse a sí mismo. Como si el amor fuera una tubería rota que se repara con cinta adhesiva. Bésame una última vez, suplicó. Sus labios rozando los míos. Haz que valga la pena. No lo hice. En cambio, lo empujé contra la pared. Mi mano en su pecho sintiendo el latido desbocado. No soy tu juguete de despedida. Debe. Si me quieres. Elige. Ahora. Él se quedó inmóvil. Con el rostro surcado de lágrimas que brillaban como perlas rotas. No puedo. Mi vida. ¿Es esto? Salí de allí con el alma hecha trizas. La cámara colgando como un yugo. La noche se cerraba sobre Granada como un puño. Y yo. Ángel. El eterno observador. Me preguntaba si alguna vez sería el protagonista de mi propia historia. Los días siguientes a la boda fueron un borrón de revelados y ediciones. Un ritual mecánico que me mantenía a flote en el mar de mi propia miseria. Entregué las fotos a David por correo. Un USB con miles de píxeles que encapsulaban su nueva vida, sonrisas congeladas. Besos posados. Un futuro fabricado en Photoshop. Él me escribió un mensaje de agradecimiento. Seco y profesional, gracias. Ángel. Eres un crack. Un abrazo. Un abrazo. Como si bastara con eso para sellar la brecha que él mismo había abierto. Pero en mi ático del Realejo. Las noches se volvieron trincheras de guerra interna. Me despertaba sudando. Con el eco de su sí. Acepto resonando como un veredicto. Granada. Mi refugio. Se había tornado enemiga, cada plaza evocaba un beso robado. Cada fuente un juramento roto. Caminaba por el Albaicín al amanecer. Cuando los gatos maullan en los tejados de teja árabe y el olor a pan recién horneado se mezcla con el de la humedad del río. Pero nada calmaba el vacío. Mis amigos. Un puñado de artistas y bohemios que frecuentaban el bar Puerta de las Granadas. Notaban mi palidez. Mis silencios prolongados durante las partidas de dominó. ¿Qué te pasa? ¿Cabrón? Pareces un zombi de película de Almodóvar, me dijo Paco. El pintor con dreadlocks que vivía de retratos de turistas despistados. ¿Es por el ex? Olvídalo. Hay tíos buenos en las cuevas del Sacromonte. Le conté una versión edulcorada. Omitiendo el beso en la habitación. La súplica en sus ojos. Paco negó con la cabeza. Sirviéndome un chupito de anís que quemó mi garganta como arrepentimiento. En esta ciudad. El amor es como el flamenco, apasionado. Pero te deja la voz ronca y el corazón sangrando. Tenía razón. En Andalucía. Las pasiones no se resuelven con terapia, se ahogan en vino y se exorcizan en saetas. Empecé a aceptar trabajos que me sacaran de Granada, bodas en la costa tropical. Retratos en las playas de Almuñécar donde el mar Mediterráneo lamé las rocas con lengua salada.
Pero incluso allí, el fantasma de David me seguía. En una sesión, un novio me miró con ojos castaños demasiado parecidos. Y mi mano tembló en el disparo, borrando el archivo por error. Volví a casa exhausto, colapsando en la cama donde aún olía a su colonia. Y lloré hasta que el alba me encontró con los ojos hinchados como higos maduros. Mi familia. Esos pilares tambaleantes de tradición granadina. Notaba mi declive, pero lo atribuía al estrés laboral. Mi madre, con su delantal floreado y manos curtidas por años de cocinar pimientos del Padrón, me mimaba con platos de migas y consejos velados: hijo, busca una chica buena, como la prima de la vecina. No puedes estar solo eternamente. Ella sabía. Por supuesto, lo había sabido desde que me pilló con un chico en el desván a los 16. Pero en su mundo católico, mi pecado era un secreto que se guarda bajo llave. Como las joyas de la abuela en el arcón. Mi padre, más pragmático, me daba palmadas en la espalda y hablaba de fútbol. Del Granada CF luchando por no descender. Como si el deporte curara las fracturas del alma. Una tarde de julio, cuando el calor hacía que las calles se vaciaran como un mercado al cierre, recibí una llamada de Laura. Su voz era un hilo tenso, sin rastro de la efusividad nupcial. Ángel. ¿Puedes venir? Es... Sobre las fotos. David está raro desde la boda. Necesito más. Algo especial. Acepté. Porque el masoquismo es mi vicio favorito. Fui al piso que ahora compartían en el centro. Un ático moderno con vistas a la plaza de Beiber Rambla donde los moros ejecutaban a los traidores en siglos pasados. Laura me abrió la puerta con un baby doll hollywoodense. El cabello revuelto como si acabara de salir de la cama. Me hizo pasar a la sala, donde fotos de su luna de miel en las playas de Nerja colgaban como trofeos de una victoria pírrica. Él no me toca, confesó de sopetón, sirviéndome un té de menta que temblaba en la bandeja. Desde la noche de la boda. Es como si estuviera en otra parte. ¿Viste algo? ¿En las fotos? Busqué en mis archivos mentales, los ojos de David vagando hacia mí durante el vals. Su mano soltando la de ella un segundo demasiado pronto. Le mostré una toma del banquete, donde su sonrisa era una máscara agrietada. Laura la miró largo rato, sus uñas pintadas de rojo clavándose en el borde de la pantalla. Sabía que había algo entre vosotros. Antes de la boda. Me lo advirtió: Ángel es especial. Pensé que era broma de amigos. Pero... Joder. Ángel. ¿Lo amas aún? Su pregunta fue un espejo que reflejaba mi propia desnudez. Asentí, con la garganta apretada como un nudo gordiano. Ella no lloró, en cambio. Se sirvió un vaso de vino y brindó por mí. Por nosotros. Los perdedores en esta partida de ajedrez emocional. Hazme un favor. Habla con él. Dile que si no me elige del todo, me libero. No soy de las que mendigan migajas. Prometí. Aunque sabía que sería mi ruina. Esa noche, solo en mi estudio, revelé una foto inédita de la boda, David y yo en el jardín. Nuestras siluetas fundiéndose en la luz dorada. La imprimí en grande. Y la colgué en la pared como un icono profano. Dormí con ella vigilándome, soñando con laberintos nazaríes donde él me buscaba entre columnas de mármol, gritando mi nombre hasta que el eco me despertaba empapado.
Las semanas se convirtieron en un ciclo de evasión y confrontación sutil. David me escribía mensajes inocentes: oye, ¿fotografías para el estudio? Necesitamos promo. Yo respondía con enlaces a portafolios. Pero cada clic era una invitación velada. Nos encontramos en un café de la Carrera del Darro, donde el río murmura secretos a los puentes medievales. Él llegó con ojeras, el cabello revuelto como si hubiera peleado con los ángeles toda la noche. No aguanto más, admitió, removiendo su cortado sin mirarme. Laura lo sabe todo. Me preguntó si eras tú el que me quita el sueño. ¿Y qué le dijiste? Mi voz era un filo, cortando el aire cargado de aroma a canela y tabaco. La verdad. Que te amo. Ángel. Que esta boda fue el mayor error de mi vida. Sus palabras fueron un terremoto, sacudiendo los cimientos de mi resignación. Lo besé allí mismo, en público, con viandantes pasando sin inmutarse. Granada es tolerante en la superficie, pero los murmullos llegarían. Fue un beso de reclamo, de años perdidos, de promesas que el tiempo no había borrado. Pero cuando nos separamos, su rostro era una tormenta: miedo, deseo, culpa entrelazados como hiedra en ruinas. Tengo que decírselo a mi familia. Si no, me pierdo para siempre. Asentí. Pero en mi interior, una voz gritaba: corre, antes de que te queme de nuevo. Esa noche, caminé por las murallas de la Alhambra, donde los fantasmas de sultanes destronados susurran venganzas. El amor, pensé, es un asedio, nos rodea, nos debilita. Y al final, o caemos o nos rendimos. El silencio entre nosotros se volvió asfixiante. Un velo que cubría las llamadas no contestadas y los perfiles de Instagram donde Laura posaba feliz, ajena o fingiendo. Yo me hundía en trabajos mundanos, fotos de flamenco en las cuevas, donde las palmas resuenan como latidos acelerados. Pero nada llenaba el hueco. Paco me arrastró a una juerga en el Sacromonte, con guitarras españolas y bailaoras que giraban como huracanes de volantes rojos. Bebí hasta olvidar. Bailé con un moreno de ojos verdes que me susurró promesas vacías. Pero al amanecer, en su cama deshecha, solo vi el rostro de David. ¿Cuánto más puedes soportar?, me pregunté, mirando el techo agrietado. La respuesta era simple: hasta que el fuego me consumiera por completo. Otoño llegó a Granada como un ladrón sigiloso, tiñendo las hojas de los plátanos en la alameda de tonos ocres y rojos que recordaban sangre seca. El aire se enfrió, cargado del humo de las chimeneas y el aroma a castañas asadas de los vendedores ambulantes. Pero en mi interior, el calor de la rabia bullía sin salida. David y yo jugábamos a un peligroso equilibrio: mensajes a medianoche que decían «te extraño» sin promesas. Cafés robados en rincones olvidados del Zocodover donde nuestras rodillas se rozaban bajo la mesa de mármol. Él hablaba de divorcio en susurros, de cómo había consultado a un abogado en secreto. Pero cada vez que lo presionaba, retrocedía como un gato escaldado. Mi madre está enferma, me dijo una tarde, en el Paseo de los Tristes, con el río Darro lamiendo las bases de los pilares como un amante insistente. Cáncer. No puedo soltarla ahora. Ángel. Sería como matarla. Su excusa era un muro. Y yo, el idiota, lo escalaba cada vez, cortándome con las aristas.
Lo besaba en las sombras de los miradores. Sentía su cuerpo responder con urgencia animal. Pero al amanecer, volvía a su piso con Laura. A su cama de sábanas blancas y mentiras. Yo me quedaba con los moretones en el alma. Fotografiando parejas felices para catálogos de boda que me pagaban facturas pero me robaban dignidad. Una noche de noviembre. Cuando la lluvia azotaba los tejados de pizarra como lágrimas divinas. Todo se rompió. Estaba en mi estudio. Editando un reportaje de la feria de las Doma y Brida, caballos andaluces galopando en círculos eternos. Jinetes con sombreros cordobeses que simbolizaban control ilusorio. Cuando mi teléfono estalló en vibraciones. Era Paco. Mi voz de la conciencia. Gritando al otro lado. Joder. Ángel. Ven al bar. David está aquí. Hecho mierda. Ha bebido como un cosaco y ha armado un pollo con Laura por teléfono. Corrí bajo la tormenta. El agua calando mi chaqueta de cuero hasta los huesos. Las calles del Realejo convertidas en ríos furiosos que arrastraban hojas y recuerdos. El bar Puerta de las Granadas era un antro cálido. Con azulejos sevillanos en las paredes y el olor a fritura de churros impregnando el aire. Encontré a David en una mesa del fondo. Rodeado de botellas vacías de Mau. Su rostro enrojecido y los ojos inyectados en sangre. Se acabó, balbuceó al verme. Levantándose tambaleante para abrazarme con fuerza de ahogado. Le dije todo. Que te amo. Que la boda fue un error. Que no puedo seguir fingiendo. El bar se quedó en silencio. O quizás era mi pulso atronador. Paco nos miró desde la barra. Con una ceja arqueada que decía te lo advertí. David se derrumbó en mis brazos. Sollozando como un niño. Su cuerpo convulsionando contra el mío. Ella gritó. Ángel. Dijo que soy un maricón cobarde. Que su familia me destrozará. Y tiene razón. Lo saqué de allí. Arrastrándolo por las escaleras empapadas hasta mi ático. Donde lo metí en la bañera con agua caliente y sales de lavanda que olían a paz falsa. Se desnudó sin pudor. Su piel pálida marcada por estrías de estrés. Y yo lo lavé como a un herido de guerra. Mis manos temblando en su cabello mojado. SHH. Murmuraba. Pero en mi mente. Un torbellino, ¿esto era salvación o solo otro capítulo de nuestra tragedia? Horas después. Envuelto en mi bata raída. Se sentó en la cocina diminuta. Sorbiendo un té que humeaba como niebla matutina. Me contó el caos. Laura había colgado tras una avalancha de insultos. Amenazando con contárselo a todos, familia. Amigos. El goddamn pueblo entero. Su madre. En el hospital de la universidad. Había recibido una llamada de la suegra de Laura esa misma noche. Y ahora yacía en silencio. Con el teléfono apretado en la mano huesuda. No sé qué hacer, confesó. Su voz un hilo desgarrado. Si elijo lo nuestro. ¿La mato? Si elijo la familia. Me mato yo. Le tomé la cara entre las manos. Obligándolo a mirarme. Sus ojos eran abismos donde me perdía. Pero esta vez. Vi el fondo, no solo amor. Sino egoísmo crónico. El miedo de un hombre andaluz criado en machismo sutil. Donde la homofobia se disfraza de tradición. Elige. Debe. Por una vez. Elige sin medias tintas. O nos hundimos los dos. Se quedó hasta el amanecer.
durmiendo en mi sofá con el rostro contraído como en un sueño febril. Yo velé su sueño desde la silla. Fumando en la ventana abierta donde la lluvia cesaba y las primeras luces teñían la alhambra de rosa pálido. En ese momento de quietud frágil, juré que si me traicionaba de nuevo, me iría de Granada. De España si hacía falta. A buscar un lugar donde el amor no oliera a azufre. El día siguiente fue un vendaval de consecuencias. Laura me llamó al mediodía. Su voz un hielo que cortaba, ven a casa. Ahora. Fui. Con la cámara como escudo. Sabiendo que esto era el precipicio. El piso estaba patas arriba, platos rotos en la cocina. Ropa tirada como cadáveres de una batalla. Ella me recibió en el salón. Con un cigarrillo entre los dedos temblorosos. El maquillaje corrido como ríos negros. Se ha ido con su madre, dijo sin preámbulos. Pero antes. Me contó todo. Tú. Él. Los besos en la boda. ¿Cómo pudiste? ¿Ángel? ¿Fotografiar mi felicidad mientras me robabas al novio? No negué nada. En cambio, le mostré las fotos que nunca entregué, las de David mirándome con hambre. Las nuestras en el jardín donde el tiempo se detuvo. No te robé nada. Él nunca fue tuyo de verdad. Gritó entonces. Un alarido primal que hizo eco en las paredes blancas. Acusándome de ser el tentador. El demonio que corrompe a los buenos chicos. En esta ciudad. La gente como tú arruina familias. Mi padre te denunciará por acoso. Verás. Pero en sus ojos. Vi no solo ira. Sino alivio liberador. El fin de una ilusión que la asfixiaba. Salí de allí con el corazón latiendo desbocado. Y en la calle. Bajo un sol que quemaba como juicio divino. Recibí el mensaje de David, ven al hospital. Mamá quiere verte. El trayecto en bus hasta el hospital universitario fue un limbo, viñedos marchitos por el frío. Grafitis en las paredes que decían, viva Granada libre. Mi reflejo en la ventana empañada como un extraño. El hospital olía a desinfectante y desesperación. Pasillos interminables donde enfermeras andaluzas charlaban en voz baja sobre turnos eternos. Encontré a David en la habitación 307. Sentado junto a la cama de su madre. Una mujer menuda con pañuelo en la cabeza y ojos hundidos como pozos secos. Ángel, dijo ella. Extendiendo una mano temblorosa. Mi hijo me lo ha contado todo. Siéntate. Hijo. Hablemos como adultos. Me senté. El aire espeso como melaza. Ella habló primero. Con voz entrecortada por el dolor, de su juventud en las Alpujarras. Casada joven con un hombre que la golpeaba por las noches. De cómo había criado a David para que fuera fuerte. No como su padre. Pero sin decirle que la fuerza viene de aceptar el corazón. No de enterrarlo. Pensé que una mujer lo enderezaría. Qué tonta. Tú eres su luz. Ángel. No lo apagues por mi culpa. Lloramos los tres. Un coro roto en la penumbra de la habitación. Con el pitido de los monitores como contrapunto fúnebre. David me tomó la mano. Y en ese gesto. Sentí el turning point, no era el beso. No la confesión. Sino esta rendición familiar. El momento en que el secreto salía a la luz y nos dejaba desnudos. Vulnerables. Pero vivos. Pero el alivio duró poco. Al salir. David recibió una llamada de su padre, tu madre está grave.
¿Y tú? ¿Qué coño has hecho? La suegra de Laura lo sabe todo. El pueblo habla. Colgó. Pálido como la sábana del hospital. Y supe que el abismo nos miraba de vuelta. Me quedé paralizado en el pasillo. El mundo girando en slow motion, enfermeras pasando. Un niño llorando en la sala de espera. El olor a café rancio de la máquina expendedora. Toqué fondo allí. Con las rodillas flojas y el estómago revuelto. Vomitando en el baño público hasta que solo salió bilis amarga. No más. Me dije. Lavándome la cara con agua fría que no borraba las lágrimas. Esta vez. El dolor no era dulce, era un vacío que succionaba todo, esperanza. Rabia. Incluso el amor. Regresé a mi ático solo. El bus traqueteando como mis pensamientos. Me tumbé en la cama. Mirando el techo donde las grietas formaban mapas de exilio posible. Madrid. Barcelona. Incluso Lisboa, lugares donde los gays no eran anécdotas toleradas. Sino personas. Pero en el fondo. Sabía que huir era rendirse. Y yo. Ángel. Había soportado demasiado para ceder ahora. El silencio de esa noche fue ensordecedor. Un vacío que me envolvió como sudario. ¿Mañana? Pensé. Todo cambiaría. O nos romperíamos de una vez. La muerte de la madre de David llegó como un mazazo en la niebla de diciembre. 2 semanas después de mi visita al hospital. Fue rápida. Un colapso en la UCI que no dio tiempo ni a despedidas ni a absoluciones finales. Él me llamó a las 3 de la madrugada. Su voz un graznido roto, se ha ido. Ángel. Ven. No puedo solo. Corrí por las calles heladas del Zaidín. Donde el viento del norte azotaba como látigos. Y lo encontré en el tanatorio. Un edificio gris de hormigón que olía a flores marchitas y cera de vela. Estaba sentado en un banco de madera pulida. Con el traje arrugado y los ojos rojos como brasas apagadas. No hablamos, solo nos abrazamos. Su cabeza en mi hombro sollozando en silencio. Mientras el sacerdote murmuraba responsorios en latín que sonaban a condena. La familia llegó en tropel, tíos de bigotes espesos y primas con pañuelos negros. Todos mirándome con una mezcla de lástima y sospecha. El amigo fotógrafo. Me llamaron. Pero en susurros. El que lo enredó. El funeral fue en la abadía del Sacromonte. Bajo un cielo plomizo que amenazaba nieve. Un ritual andaluz de luto profundo, el féretro de caoba cubierto de coronas blancas. El canto gregoriano elevándose como humo. El cementerio abacial con vistas a la vega donde los olivos centenarios montaban guardia como centinelas mudos. David leyó un salmo con voz temblorosa. Su mano buscando la mía en la multitud. Un gesto que no pasó desapercibido. Su padre. Un hombre de manos callosas de jornalero. Lo apartó con un gesto brusco, basta de mariconadas en el entierro de tu madre. Esas palabras fueron la chispa. Después de la misa. En el cementerio donde la tierra roja se abría como una herida. David explotó. Frente a parientes y vecinos. Gritó la verdad que había guardado como un tumor, mamá me aceptó. Me dijo que amara a quien fuera. Y ese alguien es Ángel. No soy vuestro hijo perfecto. Soy gay. Joder. Y lo he sido siempre. El silencio que siguió fue un vacío cósmico. Roto solo por el graznido de un cuervo en un ciprés. Su padre palideció. Cruzándose de brazos como un muro, las primas ahogaron gemidos en pañuelos, un tío masculló herejía entre dientes.
Yo me quedé inmóvil. El corazón martilleando como un tambor de procesión. Mientras David me tomaba la mano abiertamente. Desafiando al mundo con una dignidad que nunca le había visto. Fuera de mi vista, escupió el padre. Señalando la puerta del camposanto. No eres mi hijo. David no flaqueó. Entonces no soy nada tuyo. Pero mamá me vio de verdad. Y tirando de mí. Salimos de allí. Dejando atrás el cortejo fúnebre como un mal sueño. En el coche. Camino a mi ático. Rompió a llorar de nuevo. Pero esta vez eran lágrimas de catarsis. De un hombre que por fin respiraba sin yugo. Esa noche. En mi cama deshecha. Hicimos el amor por primera vez desde la boda, no como amantes furtivos, sino como supervivientes reclamando territorio perdido. Sus manos exploraron mi cuerpo con reverencia. Trazando cicatrices invisibles de años de espera, mis labios devoraron su cuello. Saboreando la sal de su sudor y lágrimas. Fue crudo. Urgente. Un clímax que nos dejó exhaustos y entrelazados. Con el amanecer filtrándose por las persianas como una bendición robada. Pero el clímax no fue solo carnal, fue el de nuestra historia. El momento en que David cedió el protagonismo. Al día siguiente. Renunció a su puesto en el estudio de arquitectura, no trabajo para homófobos disfrazados de jefes. Y anunció su divorcio en una carta a Laura que yo le ayudé a redactar, no fue por ti, fue por mí. Por la cobardía que me comió vivo. Perdóname. Y vive libre. Ella respondió con un email breve, ya lo sabía. Buena suerte. Rarito. Cuida de él. Ángel. La ciudad. Esa Granada chismosa de plazas y tabernas. Estalló en rumores. Mi teléfono no paraba, Paco felicitando con emojis de arcoíris. Mi madre llamando para hablar seriamente sobre ese escándalo en el funeral. Desconocidos en la calle mirándome con curiosidad o desprecio. David y yo nos mudamos a un piso pequeño en el Campo del Príncipe. Un nido de paredes encaladas y balcón con vistas a la plaza de toros. Donde planeamos una vida modesta, él buscando freelance en restauración. Yo ampliando mi estudio con sesiones de parejas LGBTQI que capturaban amores sin filtros. Pero la euforia duró lo que un flash, su padre cortó todo contacto. Vendiendo la casa familiar en las Alpujarras para no ver tu vergüenza, Laura demandó la mitad de sus ahorros en un divorcio rápido y amargo, y en las noches. David se despertaba gritando. Perseguido por pesadillas de rechazo eterno. Yo lo consolaba. Pero el peso de ser el otro que ahora era el principal me agobiaba. ¿Era esto libertad? ¿O solo otra jaula dorada? Una semana después del funeral. El clímax emocional llegó en una cena improvisada con Paco y su novia. En un restaurante de tapas en el barrio del Peso de la Harina. David. Animado por el vino de rueda. Levantó su copa y brindó, por Ángel. El que me salvó de mí mismo. Sin ti. Seguiría muerto en vida. Los comensales aplaudieron. Pero yo vi el costo en sus ojos, la soledad de la elección. El precio de la autenticidad en una tierra donde la tradición pesa como una losa. Esa noche. Caminando de vuelta bajo farolas que parpadeaban como estrellas titilantes. David se detuvo en el puente Genil y me besó con pasión pública. Ignorando las miradas de los transeúntes. Eres mi protagonista ahora. Murmuró. Y en ese beso. Sentí el turning point invertido, no era él cediéndome el rol. Sino nosotros compartiéndolo. Dos hombres rotos tejiendo una historia nueva desde los hilos de la antigua. Pero el drama no termina en besos, la tormenta aún rugía.
Llamadas de tíos lejanos ofreciendo terapias de conversión en clínicas dudosas. Mensajes anónimos en mi Instagram con cruces y maldiciones. David dudó una noche. Sollozando en mi pecho, ¿valió la pena? Le respondí con verdad cruda, sí. Porque por primera vez. Respiras. Y en ese clímax callado. No hubo fanfarrias. Solo la certeza de que el amor verdadero no conquista, sobrevive. Los meses siguientes fueron un tapiz tejido con hilos de resiliencia y remiendos invisibles. Una vida engranada que se reconstruía ladrillo a ladrillo bajo el sol invernal que calentaba las piedras como promesas renovadas. David y yo nos instalamos en el ritmo de lo cotidiano, mañanas de café solo en el balcón, donde él esbozaba planos de casas ecológicas para clientes progres de la universidad. Y yo editaba fotos de parejas que se besaban sin miedo en los miradores del Albaicín. Nuestras noches eran un refugio, cenas de gazpacho frío y tortilla de patatas cocinadas en la cocina minúscula, seguidas de amor lento que borraba las sombras del pasado. Pero la curación no es lineal, es un río con meandros traicioneros. David pagó el precio de su valentía en insomnios donde revivía el sepelio. El rostro pétreo de su padre despidiéndolo con un «no vuelvas». Yo lo encontraba despierto a las 4. Fumando en la ventana con la mirada perdida en las luces de la Sierra Nevada. Y lo abrazaba hasta que el sueño lo reclamaba. Su familia paterna lo desheredó formalmente. Un notario en Guadix sellando papeles que cortaban lazos de sangre como tijeras oxidadas. Es su karma, decía Paco en nuestras tertulias del bar. Pero yo veía el hueco en el pecho de David. Un vacío que llenábamos con proyectos compartidos, una exposición mía de amores prohibidos en la Alhambra, donde sus dibujos ilustraban mis fotos. Un dúo que atrajo a la prensa local y nos convirtió en la pareja gay de moda en las redes granadinas. Laura, sorprendentemente, encontró su redención en la ruptura. Me escribió un mes después, he empezado terapia. Y salgo con una mujer. Gracias por mostrarme que el amor no es una jaula. Su perdón fue un bálsamo. Y nos encontramos una vez en un café de la Plaza Nueva, riendo de la ironía bajo la lluvia fina que perlaba las fuentes. David era un puente a mi verdad, dijo. Y en sus ojos vi a una mujer renacida, libre de la armadura nupcial. Mi propia familia. Esos andaluces de raíces profundas. Navegó el escándalo con gracia torpe. Mi madre llegó un domingo con una paella familiar y un crucifijo nuevo para la pared, para que Dios bendiga lo vuestro. Hijos. Mi padre, más reservado, me dio un abrazo que olía a tabaco rubio y me susurró, si te hace feliz, es suficiente. No era aceptación total, aún rezaban por mi salvación en misas secretas. Pero era un paso. Un puente sobre el abismo de la vergüenza generacional. David encontró trabajo en un colectivo de arquitectos queer en Málaga, viajando los fines de semana por la autovía A92. Con el paisaje de olivos plateados como fondo terapéutico. Yo amplié mi negocio, capturando bodas alternativas en las cuevas del Sacromonte, donde el flamenco salvaje bendecía uniones con palmas y taconeos. Juntos, adoptamos un gato callejero atigrado que encontramos maullando en el río, y lo llamamos Alhambra. Un recordatorio juguetón de que la belleza nace de ruinas. Pero el precio se cobraba en sombras sutiles, David evitaba las alpujarras. El pueblo natal donde su padre aún labraba la tierra con rencor, yo tenía pesadillas de cámaras que no enfocaban. De fotos borrosas donde su rostro se desvanecía. En una de esas noches, bajo la luna llena que bañaba Granada en plata líquida, le confesé mi miedo, ¿y si esto es solo una pausa? ¿Y si el mundo nos aplasta? Él me miró, con esa sonrisa torcida que amaba.
Y respondió, entonces luchamos. Como siempre. Pero ahora. Juntos. El cierre llegó en primavera. Un año exacto después de la boda fallida. Organizamos una ceremonia nuestra en los jardines del Generalife. Solo nosotros. Paco como testigo y un cura laico que bendijo nuestro anillo compartido, un aro de plata grabado con protagonistas. Bajo las fuentes eternas. Con el perfume de naranjos en flor envolviéndonos. Intercambiamos votos susurrados, te elijo en la salud y en la tormenta. En la luz y en la duda. No hubo fotógrafo, solo selfies torpes con mi teléfono. Imágenes granuladas que capturaban sonrisas auténticas. Hoy. Miro esas fotos enmarcadas en nuestro salón. Y veo no solo caras, sino almas soldadas por el fuego. David trabaja en un proyecto de restauración de la mezquita de Córdoba. Soñando con espacios donde todas las culturas y amores coexistan. Yo expongo en Madrid. Pero siempre vuelvo a Granada. A esta ciudad que nos vio romper y renacer. ¿Valió la pena el dolor? Cada cicatriz dice que sí. En las calles empedradas del Albaicín. Donde los miradores susurran leyendas de amores imposibles. Caminamos de la mano. Dos hombres que cedieron el protagonismo al corazón. ¿Y si el mundo nos juzga? Que lo haga, hemos sobrevivido al infierno para danzar en el paraíso. Al final. El amor no es un cuento de hadas, es una fotografía en blanco y negro. Con contrastes duros y luces que revelan la verdad. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Estás listo para enfocar tu propia lente?